Labang achoi lo de ho, 0.04 atum labang achoi lo, non ne paklangpo la pini si nangkele nangkel he. Iri ri akeng keng chitum lakpo de. Choi bang, hingho phubong rok dokok ya he. Non ne nangpaklangpo de ho. Jo. Hingho phubong rok do nangpaklang pamepo lim jam pen. Lahenlo yo 0.04 atum achoi ke. Si, hingho phubong rok ya he. Double XL lo ke order ke anta bihek ne koson ne chine detlo. Lasi chingchoi lang langpo. Achoi atheng la pulo me-o. Mane di ingduk sob ya sport achoi so. Atheng mang lasi labang achoi lo. Langme langno sa de ho. Non ne bang paklang ke sandal lo. Hala bang ke, hala ti hi phubong rok ason a sandal bang non ne paklangpo de ho. Jo lahenlo 0.04 atum sandal bang ke. Jo. Hi phubong rok ason ne hanang nangtum hanang than yo 0.04 atum jo. আজি কিমানৰ বস্তু আনিছে? 130। Hi phubong rok ya. Non isi dolang de ho. Paklang. Oh, 907 rupees sandal lo de ho 0.04 atum jo. Langme ma langno ma comment section along nangthan de ho. Ajir dingklui pen vlogs kabonda thulelo. Mane professional kali he ne YouTube ke, mane just lapulo. Mane emethang chepaklang tapre aphan he, laso aphan lo. Ye dekho, lahai bang seat cover. Gari a seat an ke dak longpon lapu 0.04 atum nangtum kopima seat kenangji. Dak a factory matlo. Keroi atum ta do he, netum dak kesang chot, mek yang adim chot, netum gari modify asai si klem mati. Lahai seat cover kethon, rain guard kethon, marplate kethon, film paper kethon, lahailo 0.04 atum. Guwahati Adabari si do, non amat ke ne. Mo emethang thek le thot aphan pialo. Mat pini bang ke la-an si pajut-ik koklo de ho. Kardom. Thank you and love you. Bye bye.